Кешеләрдән еш кына ишетергә туры килә. Быуындар һыҙлауын, хәлһеҙлек килеүен яки шуның һымағараҡ хәлдәрен һауа торышы менән бәйләйҙәр. Бында ширк юҡ микән? Әллә бының ғилми яҡтан аңлатмаһы бар микән? Әгәр теге йә был яра һауа үҙгәрһә, һауа торышы үҙгәрһә, ауырта башлай икән, бының ғилми яҡтан аңлатмаһы бар. Мәҫәлән, һуғышта алған яралар, берәй тимер киҫәге ултырһамы, эстә ауырта башлай бит инде. Теге көн һыуынһа, мәҫәлән, көн һыуынһа, әгәр кешенең аяғы ҡасандыр туңған булһа, саҡ ҡына көн һыуынһа, шул ауырта башлай. Был теге тип йәһәтенән, медицина йәһәтенән билдәле мәсьәләләр. Әгәр кеше бана әйтә икән, тиҙҙән көн һыуыр, аяғым һыҙлар микән тип, ана шул теге тип медицина ғилем менән бәйләп әйтә икән, бында бер ниндәй ҙә ширк юҡ.